Մարդը այնքան ապուշ ա, որ չի գնահատում այն ինչ ունի, մտածելով, որ մի օր, երբ որ պէտք լինի, մենք կհիշենք, կվերապրենք ու նույն զգացողությունները կունենանք։ Այդ ամեն ինչի անունն էլ հիշողություն ենք դնում ու մեզ հույս ենք տալիս, որ մի օր մեզ փրկելու է կարօտից։ Բայց կյանքը շատ դաժան բան է։ Մի օր ամեն բան կարա չնջի։ Ու նաև այդ հիշողությունները, որովհետև այն ինչ մենք ունենք, մենք չենք կարևորում ու չենք ուզում հիշենք։